Le vawisun chu kuva huona ka fe a, kan kuva huona lo kan raw ding a na, thlai hmun ding kan siem a, kuva huon sira hin. Chu chu thla ka hung lak ding a nih, kan huon raw lai. Inkhawmpui ka fe a, ka tlung tlung a hi lo raw a fe ding ka nih. In lo en ding ni sien la ṭhang a tih. Khu lai an lang hai khu kuva huon a na, ral an thun ka lak a. Ka lakna hi a hla a. Kuva huon ka siem ve a hi. Keiin ka hmanna chu kan nuin enkawl a. Hi lai hi nia thlai hmun ding. Lak fuk rak thei naw chu thlai hmun ding, hmeraw hmun ding raw ding kan ti a. Chun khu khu thing khawm khu at ding. Chun lo kawla, hu kuva kung kawla lo ei raw ding chun, ei lo hriet ta hlak khawmin, hi changel hna, changel kawr, hna chang kawr ei ti kha a. Hi hin ei tuom a, a tuom zo naw hi a zik tieng hi en thu nawk a. Chun hna chang hi ieng angin lo lum sien la khawm, hieng hin tui a um a hna changa hin. Kha kha lo lum sien la khawm, a kuva thi khawp a lumna ding kha chu a pek hman ngai naw a. A ṭha em em a nih, hna chang kawra kuva tuom hi maw lo raw lai. Lo a huona dam a lut thei ding chun. Hi hna chang tum lien kha put in ta. Hin a kawr hai kha siem in ta. Chun ei khit nawk hlak a nih. Chuleiin chun hi laia kuva kung hnai, lo an thaw a kuva kung hnai hai dam hi lien deu deu a, hi mei lam va siem kha ngai loin, hieng hai dam khu kan tuom ding a ni chu maw, hieng hin ei tuom a, a ṭha taluo. Hma khan ka hung suklang ta a, ṭu ei bawl ve a, rangva chung le ei thaw vel a, tu ti hriet loin mi raw ut pek a. Hma khan ka hung suklang ta chu hi. Bungbel ieng ieng am a hung kang ut vawng a. Kan ring dan le kan hriet thawi dan chun edik, edik ei ti hi, damdawi edik ei ti hai kha niin kan ring a, kan ring dan le kan hriet danin kan mit che chun a hmu naw a, chu an raw lai tak chu a hmu naw. A fetu le a fe, an fe an hung kir nawk hai mita hmutu ngei khawm an um a. Amiruokchu mit chein ei hmu naw leiin kan man naw nih. Pathien hmingin kan ngaidam tawp a nih. Ṭu lo kang sien la khawm hi kan nupui nun tawm hulna mei mei ding ṭu ṭha deu a um hlak kha. Hieng hin rangva kang hawp hai kha kan vuok mar a. Kan inkhawr pek mei mei a, mi chir khum vel ni ṭu bawl ta rawh ti a. Ṭu ṭha tawk chu bawl nawk ei tum a nih hi. Amiruokchu lungril chu la hring zing, mi raw pek nawk chu ka ring ta naw a. Khang em em a, nawn a nawn a inraw pek kha chu tu khawmin an thaw ring a um naw a, misuol hai khawm hi thaw pal dam an nei hlak a. An suolna lai an suol el a chu, ṭhatna lai khawm hin nei a nih, an suol ngawr ngawr an naw ti hi hriet ve ngai. Ṭhen tam tak an tulai khawvel awlsam a hin, changkang a hin, damdawi, hlo damdawi hmangin ei enkawl a, keini hi damdawi hrim hrim hi kan hmang naw a. Effect a um naw e an ti a, an ti hlak a chu, effect hi a lo um a nih. Kan kuva hai hi, a bul hai hi kuva huon vat a hung hlak hai khawm hin, mi kuva nekin a bul hi danglam, a lien ṭha an ti hlak a. A lien ṭha bawk a. Hi Half Moon Terrace dam kan siem a, Changkham an ti a, hieng hai dam chu kan sie hlak a. Kan siem a, bul hi ei lai zawl a, a hnuoi tieng kha mau nei dawl a. Chun chu a zung hi a hung ṭhangpui nasa a, zung a hung tam a, kuva hi ṭha hlak a nih. Chuleiin chun inhmaw lei amanih, a fai nuom leiin amanih, awlsam zawng leiin amanih damdawia kap hi chu. Ka ruol ṭhahai le kuva inhniktuhai ding chun lo thaw naw hram inla, ṭhenkhat chun an thaw ka ring. Iengkhawm a sietna um naw ni ti ka ring. A sietna um naw le a um kha chu hang comment rak naw ngei ta. Thei hram chun mihriema ei vat bak hi um naw nih. Ti kha kuva ei lo ching a ni khawmin. Chu naw, ei hriet ding chu. Kuva hi inhnu tang a tih, inhnu tang a tih ei ti a. Mi'n kuva bil an ching a, eini ei ching naw chun a chinghai ta kha ei nghak puitling pui tho a nih. Iem ka hung thaw ṭan a. A zu lak hman naw a, lo raw ding kan na. An kuva bil danghai khu. Lak kim chu har a tih. Lai hin zuk la mei mei ka ti lan thawk hin. Khu, vai khu kuva, khu lai khu puitlingna. Lai khu ra ta sa. Hienghai hi la ra naw. A lak an tak e, camera ṭhat naw le. Nisa lum le. Hienghai hi. Damdawi hlo tur. Hlo damdawi hmang ṭhak lo a. Kan enkawl a na. Damdawi chu hlo ei vatnahai kha bul ei sie a. Kha ṭawinahai kha. Damdawi a ni el a nih. Mihai huon a hung fai man el a. A fai inrang ei beisei leia. Hlo damdawi ei thaw hi. A lo ṭha naw hle a nih. A ṭhat nawnahai chu. Rukhesh a um naw chun, lu chuong naw mei ni. Tur reng reng chu. A ṭha em em tia hang inpak rak kha chu. Mi sa naw deu a nih. A chin ta mal. Lo chu kan raw zo ta a, hi. Kei ta ka hril kuva kung kan tumnahai kha hang en ding a nih. Hi kan phel ta a hi. Hi kuva kung kan tumnahai kha kan phel an ta. Saw. Mei vam a sip el a chu. A kang thi naw ni. Hei kan phel ta maw. Chuonghai chu kan phel a. Na changkawr ei tum chu ṭha taluo kha. Iengkhawm a sietna um naw ni kha. Khu lai khu, khu la um deu a chu. La chu phel ka ti. Khu. La khu a chu. Hi, na changkung. In kan tum a him thlap a ni hi, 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 hi. Khu em khu him a khu. Khu la khu maw khu. Khu zuk phel suok ka ta. Ngai zuk phel suok ka ta. Iengtin khawm um naw ding a nih. Ka ti kha, hei ka tum a. Tuhin lo kan raw zo ta, zuk phel nawk an ta. Khu am khu zuk phel nawk ka tih. Hi, a la khu hle a chu. Ka zuk phel an ta. A hring zar el hi. Chun phel thei nghil kha awi lo ding. Phel thei nghil kha um lo ding. Ei phel thei nghil vai chun a kuva kha a nup hlum nuom a nih. Kha. Iengkhawm a ti naw ni, lo thaw hlak ro.